Gudde Moien, Dir Hären. Mir si frou, Iech begréissen ze dierfen op eiser Presskonferenz am Virfeld vun deene kommenden zwee Lännermatcher, de 14 November heiheem géint Däitschland an de 17 November auswäerts an Nordirland. Fir dës zwee Matcher huet den Trainer folgend Spiller selektionéiert, Am Gol de Luca Fox, den Anthony Moris an den Tiago Pereira, an der Verteidegung de Florian Bohnert, den Dirk Carlson, den Eldin Djokovic, de Laurent Jans, de Seid Korac, de Marvin Martins, de Vahid Selimovic an den Eric Veiga, am Mëttelfeld de Leo Barreiro, den Thomas Cruz, den Aiman Dardari, de Christopher Martins, de Mirza Mustafic, de Mathias Olesen, den Oli Thill an de Sebastien Thill, am Stuerm de Kenan Adusinovic, den Alessio Curci, den Abdoulaye Djabi Embalo, den Edvin Muratovic an den Danel Sinani. Ech ginn direkt d'Wuert weider un den Trainer, well Dir gesitt, datt zwee Nimm net drop stinn an hie gëtt Iech do puer Explikatiounen. Moien alleguerten. Déi éischt Persoun ass den Enes Mahmutovic, dee leider Gottes gëschter op eis zoukomm ass, eis matgedeelt hues, dass en eng muskulär Verletzung am Adduktoreberäich huet, wou e wäert mat Sécherheet minimum 3 Wochen ausfalen an deementsprechend net ka selektionéiert ginn. Déi zweet Personalie ass den Ivandro Borges, deen net honnertprozenteg fit ass, dee sech wëll op säi Kierper fokusséieren, dee gëschter a virgëschter a sengem Veräin net trainéiert huet, haut en IRM mécht fir ze kucken, wat säi physeschen Zoustand zouléisst oder net. A mat sengem Veräin ass zesummen decidéiert ginn, dass en dës Convocatioun eben leider Gottes dann net dobäi ass, fir dass hien un sengem physeschen Zoustand ka schaffen an dass en erëm honnertprozenteg fit gëtt. An deementsprechend ass säi Fokus do drop am Moment. Dat sinn déi zwou Personalien, déi net op der Lëscht elo stinn. Voilà, Paul. Zwou Personale falen dann och op, déi drop sinn. Ech fueren emol esou weider. Dat eent ass de Mirza Mustafic, deen elo laang net méi selektionéiert war, an dat anert den Abdoulaye Djabi. Kanns e puer Wierder zu deene soen, wéi et derzou komm ass, datt déi erëm oder nei derbäi sinn? Ech mengen, duerch déi zwee Ausfäll, wou ech lech virdru gesot hunn, hu mer decidéiert, op eeben zwou Positiounen nozebesseren. Déi eng Persoun, den Mirza Musafic, deen en offensive Mëttelfeldspiller ass, dee polyvalent asetzbar ass, deen eben elo an Indonesien spillt an do säit enger Zäitchen och vun eis verfollegt gëtt an de Choix op dee Spiller am Moment dann gefall ass. An den Adulai ass e jonke Spiller, deen Virtus Centinella an Italien spillt an do dee leschten Stage bei der U21 och gespillt huet, nodeem hie laang Zäit e bësse verletzt war. E groussgewuessene Stiermer, dee fir den éischte Match fir d'U21 duerch seng giel-rout Kaart gespaart ass. mä awer d'Méiglechkeet huet bei eis dobäi ze sinn an deementsprechend war et e gudde Kader fir déi Jong während dësem Stage kënnen dobäi ze hunn an och eng Kéier kënnen mat der Equipe ze trainéieren. Serge. Zwee Spiller déi och d'lescht Kéier net dobäi waren, de Vincent Thill an de Mica Pinto sinn Nees net dobäi. Sinn se sinn se de Moment wäit fort vun der Nationalekipp oder sinn se awer nach e bëssen am Viséier? D'Grënn, ech menge beim Waasser war et jo och well mam Veräin an ass en och physesch awer och geplot de Moment nach. Also et wär, fir dat emol kloerzestellen, de Vincent Thill ass am Moment säi Veräin nëmme an huet säit dem Juni, Juli bal net méi trainéiert. De Vincent Thill ass am Gaang eng physesch Preparatioun ze maachen, huet säit wéivill Wochen keen Equippentraining méi gemat an ass hautdesdaags hei zu Lëtzebuerg am Gips fir kënnen säi physeschen Zoustand dohinner ze bréngen, dass en et erlaabt an Zukunft erëm mat enger Equipe ze trainéieren, fir dorops hin hoffentlech am Dezember, Januar, wann déi nei Period vun Transferten ugeet, e Veräin ze fannen, fir dann. hoffentlech am Mäerz erëm kënnen eng Optioun ze sinn. De Mica Pinto ass am Moment leider Gottes ouni Veräin an huet wëlle mer him hëllefe fir erëm e Veräin ze fannen an deementsprechend ass et schwéier fir ouni Spillpraxis, ouni Veräin, ouni Equipentraining kënnen e Plus fir d'Nationalekipp ze sinn. Dan? Sorry, ech wollt eng Kéier op den op den Xabi Embalo zréckkommen. Ech hunn nogekuckt, en huet dës Saison och nach net gespillt, oder wéi ass do d'Situatioun? Well bon, den Transfermarkt seet elo, datt e bis elo nach net gespillt hätt. Dat ass, wéi ech virdu gesot hunn, et ass, dofir sinn och 24 Spiller sélectionnéiert, fir während deem Stage eis en anert Bild vun deem Jong ze maachen. Mir kennen seng Qualitéiten. Hien huet duerch d'Verletzungen dës Joer nach net esou vill gespillt an deementsprechend ass et gutt, sech dee Jong als possibel offensiv Optioun kënnen dëse Stage unzekucken. Et ass och en Ofsprach mam Mario esou gewiescht, dass mer gesot hunn, d'U21 Spiller sollen hir Campagne an der U21 iwwer Spillpraxis weider zesumme spillen a performeieren an deementsprechend hu mer déi zwou Méiglechkeeten, esou e Spiller direkt kënnen unzegesinn an op där aner Säit d'Spiller vun der 21 her bei vill Spillpraxis kënnen ze loossen. Mee steet awer nach do ënner Kontrakt, oder? Den Xabi huet e Kontrakt nach déi nächst zweeanenhalleft Joer als Profiskontrakt zum Virtus Entennara. Also d'Quellen sinn besser net ëmmer op Transfermarkt ze kucken, mee op der Realitéit. Jo, dofir huet et dat stoung. Wéi schwéier ass et mental déi zwee Matcher unzegoen, nodeems 0 Punkte bis elo an der Qualifikatioun, dat spillt jo warscheinlech awer trotzdeem eng Roll am Kapp spillen. Et kann eng Roll am Kapp spillen, deementsprechend wéi een es ugeet. Entweder kuckt een de Contenu oder kuckt een d'Punkten. Mir kucken de Contenu. Weider Froen? Jo, Paul? Kanns de vläit e puer Wuert soen, wéi sech de Kenan Abdusinovic agelieft hat, dee war jo d'lescht Joer fir d'éischt derbäi ass, elo fir d'zweet convoquéiert, ech huet elo dann iwwerzeegt huet, och wann e keen Temps de jeu krut, mee kanns e puer Wierder zu him soen an der Iess? Et ass ëmmer schwéier, dass all Spiller e groussen Temps de jeu kritt iwwer zwee Matcher, wann et Qualifikatiivmatcher sinn. De Kenan huet sech gutt agelieft an ech mengen, en huet et verdéngt iwwer dee leschte Stage fir nach eng Kéier dobäi ze sinn, well en och am Championnat performéiert an well et awer e polyvalente Spiller ass, deen e bëssen atypesche Spiller ass an deementsprechend duerch och deen een oder aneren Ausfall am offensive Beräich muss ee Spiller dobäi huelen, déi eng gewëss Qualitéit hunn an do fannen ech, datt de Kenan een ass, dee mer dat gemaach huet.